Аргъӕутты бӕстӕ. Ӕмбисонды бакастджын ӕмӕ бӕркадджын ком сфӕлдыста Хуыцау Дыгургомы рӕбыны, Къӕрӕугомы цъитимӕ ӕввахс. Ацы бӕрзонд хӕхты хъӕбысы цы ртӕ хъӕуы равзӕрдысты дард незаманты Дзинагъа, Гуылӕр ӕмӕ Ногхъӕу, уыдонӕн сӕ цӕрджытӕ кӕддӕриддӕр уыдысты хайджын хӕххон ӕрдзы хуыздӕр лӕвӕрттӕй. Домбай цъитидон, сатӕг дымгӕ, бӕркадджын хъӕд, сыгъдӕг уӕлдӕф ӕмӕ алырдыгӕй амӕй-ай рӕсугъддӕр, фидыцджындӕр хӕхты уындӕй. Ацы хъӕутӕ хауынц Стыр Дыгуры зылдмӕ. Стыр Дыгуры ӕмӕ Гуылӕры комы хсӕн ис 6 километры. Гуылӕр ӕрбынат кодта Скъӕтты комы рахиз фарс, Ногхъӕу Бартуйы комы фахсыл, Дзинагъа та дӕлвӕзы Къӕрӕугомы доны рахиз фарс. Ӕнусты дӕргъы бирӕ фӕлтӕртӕ фӕивтой ам кӕрӕдзи. Дзинагъайы рагондӕр заманты ӕвдисӕнтӕн баззадысты абоны хӕдзӕртты астӕу рагон цымыдисаг зӕппӕдзтӕ. Уыдон дзурӕг сты йӕ фӕлмӕй ӕмбӕрзт, намысджын ӕмӕ фӕрнӕйдзаг историйыл. Рӕстӕджы нӕрлӕугӕ цалх тулы тындзы размӕ, ӕмӕ афтӕмӕй бирӕ фӕлтӕрты цард аззад ивгъуыды фӕндӕгтыл. Ӕрмӕст фыдӕлтӕ ӕнусты дӕргъы зӕрдӕйы-зӕрдӕмӕ, фыдӕй-фыртмӕ цы таурӕгътӕ лӕвӕрдтой, уыдоны руаджы бантыст абон зонын цыдӕртӕ сӕ царды хабӕртты тыххӕй, фӕлӕ уӕддӕр сӕ фылдӕр хай хъыгагӕн рохуаты баззад. Хъыгагӕн, мах дугмӕ не рхӕццӕ сты Дзинагъайы хъӕуы мӕсгуытӕ, фидӕрттӕ, гӕнахтӕ. Уыдон та ам ӕнӕмӕнг уыдаиккой рагон заманты. Абон ма ранӕй-рӕтты зӕронд хӕдзӕрттӕй цы хӕлддзӕгтӕ баззад, уыдоны егъау дуртӕ дзурӕг сты, ам цы домбай адӕм цард кӕддӕр, ууыл. Фӕстӕдӕр та ног фӕлтӕртӕ ног ӕрмӕджытӕй пайда кӕнгӕйӕ, сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ аразгӕйӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ бынтондӕр фесафдзысты хъӕуы рагон царды фӕдтӕ. Зын зӕгъӕн у, цавӕр уыдис Дзинагъайы хъӕуӕн йӕ фыццаг хуыз, фӕлӕ ма абоны хистӕртӕ хорз хъуыды кӕнынц, куыд рӕсугъд фидыдтой кӕддӕр сӕ хъӕубӕсты фидар амад дыууӕуӕладзыгон тъӕпӕнсӕр хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ куыд хӕларӕй цардысты ам ӕппӕт мыггӕгтӕ иумӕ. Раздӕр ами шиферсӕр дӕр нӕ адтӕй, уӕлинсӕр адтӕй, тъӕпӕнсӕр. Хурдаст майбӕл тъӕпӕнсӕр, ӕз еухӕн идим цардтӕн. Ма си адӕм берӕ царди Дзинагъай, финддӕсӕ мартинсӕй хӕдзари адтӕнцӕ Дзинагъай. Ами херон уӕлгъӕуисӕрӕй райдайуд адтӕй фиццагдӕр Перисати не рвадтӕлтӕ Перисати хӕдзарӕ, удта Тагъатӕ, Тагъатӕ, Гобатӕ, Багъратӕ, Хъузелтӕ, Ортабайтӕ, мӕнӕ ба Ортабайтӕ, Ортабайи уодтити Ортабайтӕ, удта Найфонтӕ, Найфонтӕ, Кадохтӕ, Елойтӕ, Багъратӕ, еци муггӕгтӕ еу финддӕс муггаги си адтӕй ма кӕрӕдзебӕл баст адтӕнцӕ. Удта раздӕр уотӕ адтӕй ма ерун Елойтӕ ма Гулӕртӕ еу муггаг ӕнцӕ. Раздӕр уотӕ уидӕ ма лӕги ном кудӕй муггаги уотӕ скӕниуонцӕ. Ма рвадтӕлтӕ ерун мах пересатӕй ма мах ӕрбацудан уӕртӕ часайнӕгтӕм махӕн ӕз ӕхсӕзӕймаг поколени дӕн, ӕхсӕзӕймаг. Ма кӕрӕдзей зонӕн зинагъа идеи али рауӕнтӕй ӕрбацудӕнцӕ. Мах Хонсар Иристонӕй. Ерун Хамихъотӕ ӕрбацудӕнцӕ Гурдзиай, Гобатӕ Алагири комӕй, Багъратӕ Алагири комӕй, Елойтӕ дӕр Алагири комӕй, кӕд уохтами цардӕнцӕ. Хуымӕтӕджы нӕ баззад ахӕм ирон ӕмбисӕндтӕ: хӕхтӕ сты Хуыцаумӕ хӕстӕгдӕр, хӕхтӕ нӕ удлӕууӕнтӕ, нӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сты. Арв дӕр хӕхтыл ӕнцайы, зӕгъгӕ. Уӕлдайдӕр та Ирыстоны табуйаг хӕхбӕсты йе ппӕт кӕмтты Ир, Дыгур ӕмӕ Къуыдар кӕм хъахъхъӕдтой рагон куырыхон, арф мидисджын ирон ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ уый фӕрцы сарӕхстысты нывыл саразын сӕ царды уаг ацы рӕсугъд, фӕлӕ карз ӕмӕ тызмӕг хӕххон уавӕрты. Мах фӕлтӕр етӕ хъиамӕтгун адтӕнцӕ. Махӕй хестӕртӕ никкидӕр хъиамӕтгундӕр, фал мах дӕр. Нур ба уотӕ хӕснӕбӕл мӕнӕ дин зӕнхитӕ цӕйбӕрцӕ гъӕуй ма си косӕг ба нӕййе. Ерун мӕн рӕстӕги ӕртӕйди адтӕй фусти дзог ӕртӕ мӕнӕ Джинагъай. Где-то по 200 штук, 300, 600 голов айдагъдӕр Джинагъай. Ма хезгӕ ба скодтан мӕнӕ хуӕнхсӕртти. Уӕззау уавӕртӕ адтӕй, уомӕн ӕма мӕнӕ ами зӕнхитӕ гӕстӕ раттӕнцӕ колхози. Ма скъола ку фӕууианӕ, уӕд колхозӕн хуасӕ кӕрдгӕ где-то еу инсӕймаг августмӕ. Уой фӕсте ба ма дӕс бони скъоламӕ байзайдӕ ма удта хуӕнхсӕртти нӕхецӕн карстан, ма сӕ хӕргутӕбӕл хастан. Еу хуӕнхзау цард адтӕй, ӕртӕ дӕр мӕгур цардӕнцӕ. Ма цауӕйнӕнттӕ димӕ нур димӕ цӕунцӕ удовольствие. Уӕди рӕстӕги ба цард ӕлхъивддардта ӕма цауӕни уой туххӕй цудӕнцӕ. Намысджын ӕмӕ фӕрнӕйдзаг, кадджын ӕмӕ уӕздан, дзуапджын ӕмӕ куырыхон хистӕртӕ Иры хӕхбӕсты кӕддӕриддӕр стыр ахсджиагыл нымадтой ӕмӕ зӕрдиагӕй архайдтой кӕстӕрты хъомыладон куысты. Уымӕ гӕсгӕ уыдон раджы бамбӕрстой ахуырады ахадындзинад. Ӕмӕ кӕд хӕхбӕсты цӕргӕйӕ тынг зын уыдис уымӕн уавӕртӕ саразын, уӕддӕр цыфӕнды зындзинӕдтӕн дӕр фӕрыстой Дзинагайы хистӕртӕ, фӕлӕ сӕ сабиты архайдтой ахуыры фӕндагыл саразын. Советон догы ралӕудтӕй ма дӕлӕ уоми гъӕубӕстӕ ӕрӕмбурдӕнцӕ ӕртӕ гъӕуи еумӕ ма баунаффӕ кодтонцӕ нӕ кӕстӕрти естӕбӕл ахур гъӕуй. Ма си ами адтӕй киристон динӕн ковӕндонӕ, ну, церковь. Дӕлӕ уоми дӕлӕ етӕ Ортабайти хӕдзари фарсмӕ адтӕй нур дӕр ӕй хӕлддзӕгтӕ уоми устур дортӕй даст. Ма уӕдмӕ ба церковно-приходская школа зӕгъӕ ма си цидӕр искодтонцӕ ма нӕ цудӕй, гъуддаг нӕ цудӕй. Гъӕуи лӕгтӕ баунаффӕ кодтонцӕ ма сӕхе харзӕй скодтонцӕ дууӕкъласон скъола. Ма уордӕмӕ сӕ сувӕллӕнттӕ ахур кӕнунмӕ райдтонцӕ цӕун. Фиццаг ахургӕнӕг ӕма директор ке хонунцӕ, е адтӕй кӕцӕйдӕр Уӕллагири комӕй ӕрбацудӕй Кучитӕй. Ан уомин нӕ гъуди кӕнун. Ма сӕ адтӕй авд кълас. Алли къласи дӕр адтӕй инсӕй дӕсӕма инсӕй скъоладзауи. Берӕ уӕхӕн хӕдзарӕн адтӕй ма авдас дӕс сувӕллони кӕмӕн адтӕй. Вот так. Ну, цӕргӕ кодтан как. Уотӕ зӕгъӕн нӕ ема гъӕздуг цардан. Фал уддӕр цардан. Авд кълас фӕдтӕн. Уой фӕсте ба скъоламӕ цудан Стур-Дигорӕмӕ. Сӕумӕ ӕхсӕзбӕл феста сестсо. Ма фестӕгӕй Стур-Дигорӕмӕ. Ма уоми скъолай удта фӕстӕмӕ ма изӕрӕй ӕрбацӕуианӕ. Ма нур уже искодтонцӕ скъоладзаутӕн сехуарӕмӕ рафтад, мах ба сӕумӕ сестбӕл бахуӕрӕ ма изӕрмӕ. Еу еу уӕхӕн уавӕрти ахур кодтан, фал дӕр ахур кодтан. Уомӕн ӕма нӕ тоги адтӕй ӕвӕдзи. Ци ма зӕгъун фӕндуй, цӕветтон власть уӕхӕн хуарздзийнадӕ скодта ӕма мӕнӕ мах хузӕн окраинтӕ ка адтӕй, уони в плане образования уӕлиаумӕ систа. Ерун, зӕгъун, мах скъолай ахургӕнӕг ӕма офицер махӕн адтӕнцӕ мӕнӕ Уаскирги куд айвотӕ, на них мы молились. Абон Дзинагъайы кӕд хӕдзӕрттӕ бирӕ зыны, уӕддӕр раздӕры хуызӕн цӕрӕг хъӕу нал у. Абон ма уыцы хӕдзӕртты къонаты ссудзы арт фылдӕр хатт сӕрдыгон хъарм бонты, сӕ хицӕуттӕ ардӕм улӕфынмӕ куы ссӕуынц, уӕд. Раздӕр та ам уыдис фидар ӕмӕ рӕсугъд хъӕубӕсты цард, уыдис дзы кадджын, уӕздан хистӕртӕ ӕмӕ куырыхон, нӕртон ӕгъдау. Мах рӕстӕги, ну, куд ӕй зӕгъон, ӕгас дӕр хузӕн цардӕнцӕ. Минкъий хуӕздӕр, минкъий лӕгъуздӕр, фал хузӕн. Ма кӕрӕдзебӕл баст адтан, хабар имӕ цардан, кӕрӕдзей нимадтан, кодтан. Удта хестӕр кӕстӕр адтӕй. Ерун мӕн рӕстӕги вот силгоймаг ӕрбацу зӕронд лӕгтӕ фестионцӕ. Ерун зӕронд лӕгтӕ мӕнӕ ами нихӕс, мӕнӕ ами адтӕй, мӕнӕ ами нихӕс. Ма хе уоми бадионцӕ ма сарӕзти цӕун дӕр не ндевианӕ. Обходили. Еу уотӕ адтӕй ӕгъдауи, ӕфсӕрми скодтан. Хатир бакӕн, зиан ку уидӕ, уӕд ӕй гъуди кӕнун. Силгоймаг фингӕбӕл нӕ бадтӕй. Удта мӕнӕ инсӕйӕн, дӕсӕмӕ инсӕйӕн етдӕр нӕ бадтӕнцӕ. Зӕронд лӕгтӕ. Ма се нӕртӕй дзагдаре ма кенӕ цуппар ма ӕгъдау скӕнунцӕ ма уобӕл фӕууидӕ. Хестӕр хестӕр ӕй, ма хестӕрмӕ гъӕуама уа ӕгъдау дӕр, удта зунд дӕр амона. Ӕрмӕст мӕнӕ ниуазӕн ду ба ма ниуази дӕр раст нӕй. Дӕхецӕй ин гъӕуама есонцӕ пример дӕ кӕстӕртӕ. Дӕнцӕ ку ӕндӕра мӕнӕ хестӕр дӕн ма мӕнӕ налцдӕр ӕгъдау ӕвӕрд раст нӕй. Кӕстӕр ку ина хестӕр ӕгъдаубӕл хуӕстӕй, ӕгъдау аразуй, уӕд е дӕр ин ма еци ӕгъдау кӕндзӕнӕй. Мах иуазӕгӕн ци нӕмӕ уидӕ, ци нӕ, уой ниввӕрианӕ. Нӕхецӕн уотӕ нӕ кодтан. Иуазгутӕ ба для нас гости это вообще. Еухӕниттӕ ма нӕмӕ ци ӕгъдау адтӕй, ӕфсӕрмӕдзийнадӕ. Кӕстӕр хестӕр зудтан. Мӕн ахур кодтан уӕддӕр бон хестӕр куд уӕддӕр ӕгъдау дӕттиан. Бон уӕздандзийнадӕ, удта хестӕрӕн ӕгъдау дӕттун е нӕ тоги адтӕй. Нур ба минкъийгай исӕфгӕ цӕуй ма раст нӕй. Ма цӕмӕй уотӕ ма уа, уобӕл ба дзоруни бал гъӕуй. Телевизион дӕр, радиой дӕр. Уомӕн ӕма нӕ фидтӕлтӕ ка адтӕнцӕ, хъӕбӕр уӕззау уавӕри цардӕнцӕ. Ма еци уӕззау уавӕр ба сӕ кӕрӕдзебӕл басдардта, кӕрӕдземӕ ӕфсӕрми кодтонцӕ, кӕрӕдземӕн ӕгъдау кодтонцӕ. Ма нӕмӕ идарддӕр федар кӕнӕй цӕмӕн. Ӕгъдаубӕл хуӕстадӕн адтӕнцӕ. Нур кудӕй уотӕ нӕ адтӕй, мӕнӕ къох ракъуӕрдта ма ду нечи дӕ кенӕ ба уӕдта кӕрӕдзей хуарз нимадтонцӕ. Нихӕси ӕрӕмбурдиуонцӕ, ма нихӕси баунаффӕ кӕниуонцӕ, ма уоми ци баунаффӕ кӕниуонцӕ, уой ка халидӕ, уой ба гъӕуӕй тӕргӕ кӕниуонцӕ. Рандӕуардигӕй. Ду нин не гъдӕуттӕ ихалис, ма нӕ гъӕуиссагӕ. Е уотӕ син кодтонцӕ, хъоди цӕбӕл бакӕниуонцӕ. Лӕгтӕ ма си хуарз лӕгтӕ адтӕй хъӕбӕр. Мӕнӕ рагӕнуадон фӕззӕгъунцӕ, ке чи уиндӕуй, уойӕй нӕ хундӕуй. Нур си кӕд уотӕ берӕ хуарз адӕн нӕбал ес, зӕгъгӕ, фӕллигъдӕнцӕ. Уӕдта исминкъий ӕнцӕ. Фал си тумугъ цардӕнцӕ, хуарз адӕнтӕ си адтӕй. Ӕгъдау кӕмӕ адтӕй, уӕдта кӕрӕдзей хъӕбӕр ка нимадта, уӕхӕнттӕ. Уӕдта курухон ке фӕххонунцӕ, уӕхӕнттӕ. Силгоймӕгтӕ ба уонӕй дӕр дӕр адтӕнцӕ ӕгъдаугиндӕр, берӕ ӕгъдаугиндӕр. Ирон адӕмы фарнагур никуы ӕмӕ никуыдӕм цӕуын хъуыдис, алцӕй фаг дӕр уыдысты сӕхӕдӕг. Дзинагъайы цӕрджыты хсӕн дӕр кӕддӕриддӕр уыдис бирӕ курдиатджын, зӕрдӕргъӕвд адӕм. Бирӕтӕ дзы ном скодтой канд сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕн. Дӕлӕ уоми цардӕй Хъузелтӕй Хъурман, зӕгъгӕ. Ма ин хъӕбӕр хуарз фурттӕ адтӕй. А еу фурт Габриэль, зӕгъгӕ, ма революций ну, скъола фӕцӕй, кӕмидӕр сахур кодта, фал ами ку адтӕй, уӕддӕр уола иди масхъӕртидӕ. Къӕрӕугоми ехкай, хеуой астӕу еу бӕрзонд къӕдзӕхи дӕ. Ма хеуордӕмӕ схезидӕ, ма исследовать кодта. Уӕдта сӕмӕ ами адтӕй молотилка, хуар ӕгъзалӕн, курестӕ ӕгъзалӕн. Май галтӕй ма бӕхтӕй зелионцӕ. Фале баргъуди кодта май донбӕл зелун кодта. Куройнӕ куд зелун кӕниуонцӕ, уотӕ. Еуӕхӕн иде адтӕй зундгин, уӕдта тугъд ку фӕцӕй, уӕдта ӕрбаздахтӕй ма Киевмӕ. Ма Киеви ба уӕхӕн хуарз куститӕ бакодта, уоми Украини академий куста ма доктор наук иссӕй, стур ахургонд. Ма ӕргъуди кодта уӕхӕн прибор, благодаря которому открыли Курскую магнитную аномалию. Еуӕхӕн лӕг адтӕй. Ку рамардӕй, уӕдта имӕ ардигӕй фӕццудӕнцӕ хӕстӕгутӕ. Ӕрбайласӕн, зӕгъгӕ, уоми ин уосӕ дӕр, уӕдта дууӕ кизги, май уон ба рацудӕй академий президент ма загъта, мах Габриэли некумӕ уадзӕн. Е махӕн фӕккуста Украинӕн. Май мах ами вӕрӕн. Май байвардтонцӕ Киеви астӕу бӕрзонд кадгиндӕр Аллея Славы ке хонунцӕ, уӕхӕн идими Байковское кладбище называется, Киеве, центри. Уоми банигӕдтонцӕ. Ма ин устур кадӕ кӕнунцӕ, нур дӕр скодтонцӕ. А берӕ кустӕ кай, уонӕбӕл студенттӕ ахур кӕнунцӕ. Дзинагъайӕ рацӕугӕ зындгонд адӕмы нымӕц тынг бирӕ у. Се хсӕн сты нӕ абоны равдысты архайджытӕ Перысаты Хазби ӕмӕ Сабеты Аламбег дӕр. Аламбег у Цӕгат Ирыстоны сгуыхт эколог, ӕгас Дыгургомӕн стыр лӕггад чи бакодта, йӕ бӕстон арӕзт чиныг «Горная Дигория-йы, уый. Перысаты Хазби та райста дохтыры дӕсныйад, у сгуыхт хирург. Бирӕ азты фӕкуыста дард Сыбыры. Цалдӕр хатты ӕрцыд ӕвзӕрст депутатӕй Свердловскы, фӕлӕ уым цӕргӕйӕ никуы рох кодта, цы зӕххыл схъомыл ис, уый. Мӕхе не ппӕлон, фал кӕмидӕр адтӕн, армий дӕр уым дӕр мӕнӕн мӕ идея адтӕй, цӕмӕй лӕгъуз фӕд ма ниууадзон. Фал мӕнӕ ами ирон адтӕй ма ӕхуӕнзӕгӕ ма мӕ дуйнебӕл реубӕли кодтон. Ма мӕнӕн ба ме хӕс уобӕл уой дардтон, ма зон, мӕнӕй уот куд неке зӕгъа, мӕнӕ меу идея адтӕй, ма ку на адтайдӕ уӕддӕр хуӕзрезӕгӕ. Вот в таком плане ӕз мӕхе кодтон дардтон. Ирыстоны кӕмттӕ се ппӕт дӕр сты зӕдбадӕнтӕ. Кӕмдӕриддӕр-иу цардысты кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ, уыцы бынӕтты рагон замантӕй баззадысты сӕ кувӕндӕттӕ. Ӕмӕ уырдӕм цӕугӕйӕ, уыцы дзуӕрттыл сӕхи фӕдзӕхсгӕйӕ, ирон адӕм кӕддӕриддӕр архайдтой Хуыцауы бын рӕстӕй цӕрын ӕмӕ уӕларвон сыгъдӕг тыхтимӕ сӕ бастдзинад фидардӕр кӕнын. Кувӕг лӕг, дам, хур лӕг у, арвмӕ ӕххӕссы, афтӕ нымадтой фыдӕлтӕ. Рагон адӕмӕй ӕрцудӕй ма уӕлӕ Етдзати муггаг Гулари ка цардӕй, уонӕй еу ниффинста журнал «Ирӕф»-мӕ. Цума хабарраги мӕнӕ ковӕндонӕ ке фӕззиндтӕй, уой туххӕй. Гуларӕй кастӕнцӕ изӕрӕй талинги, ма ниррохс ӕй ами, дӕлӕ хечи бунати. Бӕлӕстӕ си адтӕй ма ниррохс ӕй. Ма дес кодтонцӕ, а чи дессаг ӕй, ма уотӕ ракӕниуонцӕ. Ха, бона, е ба адтӕй ӕвӕдзи изӕд, ма легенди ба уотӕ финст ӕй, таурӕхъи. Адтӕй изӕд ма сӕумӕй батахтӕй Дунтӕмӕ. Ма Дунти ес еуоми ковӕндонӕ, Ма уоми сехуар искодта изӕд ка е. Ци хунтӕй уой неке зудта. Ӕрӕфтад ба ниххаста Ханазӕмӕ. Ма уоми Дигори изӕдцӕгӕ уоми бунат еуӕд иссӕй иди ковӕндонӕ. Е хсӕвӕр ба схаста Гулармӕ. Ма ами ниррохс кодта, ма еуӕрдигӕй ба уӕлӕ билтӕй кастӕнцӕ дӕлӕмӕ, ма ха бона. Ерон ковун туххӕй ба ерон ӕртӕгъӕйон Гулар зинагъ ӕма нӕуӕгхъӕу. Махӕн нӕ уӕлдӕр уӕлдӕр дикай изӕд е габонӕй. Мӕнӕ нур скодтон цӕрӕги Габони дзиуарӕмӕ ковӕн. Удта уӕлӕ бӕлас ба реком. Реком ба ӕвӕдзи мах федтӕлтӕ лагерь коби реком на адтӕй. Ма уордигӕй бахастонцӕ, ма рекоми куд фӕууй фӕззӕгмӕ нур ӕрӕги адтӕй. Габона ба хуасӕ кӕрдун ку райдайунцӕ, вот это начало осенних работ, реком ба конец уже осенних работ искӕниуонцӕ. Нӕуӕгхъӕуи ба Уацилла. Вроде хӕстӕг цӕрӕн, фал уонӕн ба Уацилла хеци мах ма ку фӕууй, уӕд етӕ Уацилла кӕнунцӕ. Алаурди ба адтӕй сувӕллӕнтти дзиуарӕ, сувӕллӕнтти дзиуарӕ. Ма уой дӕр кодтонцӕ, кувтонцӕ имӕ хсӕрӕй. Фыдӕлтӕй ахӕм ӕмбисонд баззад: Фыдыбӕстӕ, дам, афтӕ уарзын хъӕуы, ӕмӕ уыцы уарзтӕй знаг куыд стъӕлфа. Ахӕм уарзондзинадӕн ӕвдисӕн у, цы мбисонды кӕлӕнгӕнӕг тых ӕнхъӕвзы ирон туджы мидӕг, ӕмӕ йӕ иудадзыг лвасы йӕ райгуырӕн зӕхмӕ, уый. Кӕнӕ ма йӕ схонӕн ис Иры зӕххыл равзӕргӕ уидӕгты алӕмӕты фидардзинад. Уымӕн ӕмӕ чи кӕм райгуыры, кӕнӕ ма суанг йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ йӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй рацӕугӕ сты, уыцы комы дон ӕмӕ уыцы зӕххы уӕлдӕфӕй адджындӕр ницы вӕййы лӕгӕн. Кӕми райгурдтӕн, уой берӕ уарзун. Айдагъ воздухкай идӕрд цӕййарӕй. Абон Ирыстоны хӕхбӕсты цӕрӕг бирӕ нал ис, фӕлӕ Санаты Семы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕддӕр ахӕм дуг ӕрцӕудзӕн, ӕмӕ ирон адӕм ногӕй хӕхбӕсты рцӕрдзысты. Ӕрмӕст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм фӕрнджын табуйаг бынӕтты хъуамӕ цӕргӕ дӕр кӕной сыгъдӕг, рӕстзӕрдӕ ӕмӕ хъаруджын адӕм. Хуыцауӕн лӕггад кӕнын чи зона, фыдӕлты кадыл кад чи фтауа, зындзинӕдтӕй чи нӕ тӕрса ӕмӕ дзы ногӕй царды уидӕгтӕ чи ауадза. Кӕд ӕрцӕудзӕн уыцы дуг, уый нын чи зӕгъдзӕн? Фӕлӕ фыдӕлты фарныл ног фарн бафтауынмӕ хъуамӕ бӕлла алы ирон лӕг дӕр, йӕ райгуырӕн зӕххыл цӕргӕйӕ. Уӕд не ппӕт кӕмтты раздӕрау уыдзысты Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтыл ӕнустӕм фӕдзӕхст.